O'n i'n teimlo fel bod y stori oedd yn cael ei adrodd am cerddoriaeth gwerin Cymreig yn rhy syml ac yn rhy ddiflas. Oedd hi'n stori mewn llinell syth, ac o'n i'n gallu gweld bod yna mewn gwirionedd gymaint o elfennau gwahanol yn plethu mewn i'r traddodiad, ac o'n i'n teimlo fel bod yna ochrau mwy tywyll neu rhyfedd neu amgen oedd yn cael ei anwybyddu, ond rili dyna'r pethau sy'n diddori fi'r mwyaf. Mae'r ffordd da ni'n dewis perfformio a dehongli a trin y caneuon yma yn gallu deud lot am y ffordd da ni'n edrych ar ein hanes ac ar ein straeon, dwi'n meddwl. Ac dwi'n meddwl swn i'n hoffi gweld Cymru heddiw yn bach fwy creadigol hefo'r hanes yma ac yn edrych tu allan i'r stori arferol ac yn edrych ar yr ochrau sydd wedi cael ei anwybyddu tam y bach mwy a peidio bod yn rhy precious am yr holl beth, dwi'n meddwl.